Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. Indakemina da·o attamonigiparangna sakantinan attamnam, pringonigiparangna sakantinan good morning. Anga na·simangna gutirangko on·angtaina, na·simang video-ko skip ka·gija bon·e niangbone. 5 tarik ong·gen, ja 3, 2026. 4 tarikni first round-ara 76. Second round-ode 41. Da·ode FR-ode success ong·jaha, SR-o jemangan ulta ka·emingna kal·achim, na·simangna namen success ong·a. Anga na·simangna hit number-o 14-ko on·a. Aro ianiko ulta pulta dake kal·bonemingna na·simangna second round-o kal·na gita on·a. Da·ode ulta pulta dake kal·giparangde SR-o man·engenmo. FR-ode success ong·jaha ne. Aro mitamrangde comment-o aganatenga mai ku·sikchi video tarienga inemingna comment ka·atgiparang donga. Mitamrangde skatang comment-ba ka·enga. Uni gimin basakobade na·simang language-ko change ka·e nina gita nangaia ne. Na·simang language-ko change ka·emingna nibo. Atogipao na·simang click ka·emingna setting-o donga unon. Uno na·simang select ka·emingna nibone. Mai ku·sikchi tarina, Garochian tarienga. Mitamrang skatang comment ka·enga. Ma·sijaemingna mo. Uni gimin na·simang uno basakobade ato ia language select ka·na gita on·a, uni gimin na·simang uko select ka·e nibone. Mitamrangde changa, mitamrangde changjamo. Unon YouTube-on na·simang setting-o click ka·emingna direct nikaigen. Uno na·simang select ka·emingna nina gita man·gen. Basakobade select ka·e nina gita nangaiamo. Mai dakna iade automatic ong·aia. Mitamnade ong·ja, mitamnade ong·a dakaiamo. Aro mingsa ian na·simangna gital chart-ko na·simangna upload ka·jok, na·simang check ka·emingna screenshot ka·e ra·bone. Aro da·alde anga na·simangna gital chart-ningkoba tariemingna on·atgen. Uni gimin na·simang chart-ningkoba kal·bo aro ia ja na·simang booking jemangan booking ka·na gachim na·simang angna uiatbo ba call ka·bo. Anga na·simangna booking number ia janade namen on·gen. Na·simang kal·nagiparangde contact ka·bo, anga na·simangna ia jana booking number-ko on·gen ne. De, da·ode na·simangna 5 tarikna gutirangko on·angna. Skanggipa house-ko na·simangna on·atchengna ne. House-ko on·atchengna 5 tarikko kal·na gita. 5 tarik ong·engon Bistebal salnamo. House-ara ong·jok 9 house aro 4 house ne. 9 house aro 4 house. Ending-ba same ong·aigen. Ending-ara 4 ending aro 9 ending. Na·simang ending aro house ra·na sikenchim ong·ode, 9-ko ending aro house dake na·simang kal·e nina gita man·gen ne. Ending aro house-ko na·simang kal·bo, 9-ko house aro ending dake na·simang kal·bo, target namenga 9 ne. Da·ode na·simang ianingkode mingbri gutikosan kal·na gita nangaigen. Pial number minggni aro 49, 94 ne. 44 aro 99, 49, 94. Iakosan na·simang kal·na gita nangaigen. Tarie kal·na gita bang·ja. Uni gimin na·simang ia house aro ending-niko tariemingna kal·bo. Pial number kal·aniba chance dongengaha, maina kal·gija ru·utengaha. Uni gimin da·alde pial number na·simang kal·e nina gita man·gen. Iarangko na·simang screenshot ka·e ra·bo. Anga na·simangna da·o normal-o kal·na direct number aro hit number-o kal·na gita hit number-ko on·atna. Aro chart-ni gutikoba na·simang nie ra·bo, gital chart-ningko kal·e nina gita man·gen ne. Da·ode direct number-na anga mingbri gutiko ra·baha. 93, 05, 45, 52 ne. Mingbri guti na·simang iarangko normal-o kal·bo aro kal·engon na·simang ulta bulta dake na·simang iarangoniko kal·bo. 93, 05, 45, 52 ne. De, iarangko na·simang screenshot ka·e ra·emingna normal-o kal·bo aro kal·engon na·simang ulta bulta dake na·simang kal·na gita man·gen. Anga na·simangna hit number-ko on·atna, na·simang kal·bo, minggittam ba mingbri on·atgen da·alde. Hit number-na. Pial number donga 99. Dakemingna 18, 67 aro 13. Mingbri guti ianiko na·simang ia minggittamko ulta bulta dake kal·bo, pial number mingsa donga 99. 99, 18, 67 aro 13. Mingbri guti on·atenga da·alde ne. Hit number-na unigimin na·simang hit ka·e kal·bo, target-rangde namenga. Aro na·simang kal·engon ulta bulta dake na·simang kal·na gita nanggen. De, da·ode anga na·simangna gital chatni gutirangko niangbo. Number 1 aro number 2 dake na·simangna into ka·emingna tariemingna on·atna aro chatkoba na·simang screenshot ka·e ra·bo. Skanggipao 42 into 30, gnigipao 30 into 28. Iako into ka·genchim ong·ode 1260 ne. Gnigipaora 840. Ianiko na·simang gutiko kal·nade 12 aro 60 kal·na gita man·gen, 84 aro 40. Ian gital chatni na·simang kal·e nina sikgiparangde kal·e nina gita man·gen ne. Da·ode anga na·simangna maidake ending aro house-rangko kal·ronga, iako anga na·simangna tariemingna on·atgen. Unigimin na·simang ianikoba tariemingna kal·bo ne. Na·simangna anga gutiko tarie kal·na gita ianiko on·atna. Na·simang screenshot ka·e ra·emingna gutiko tariemingna kal·bo ne. Skanggipa FR-ko niangchengna, FR-ode 76. 7 house-ko kal·genchim ong·ode, 3 house aro 7 house-ko kal·ronga ne, iade house line. Ending-ara dok ending, dok ending-ko kal·genchim ong·ode, 8 aro 9 ending-ko kal·ronga ne. Unigimin na·simang iarangoniko gutikoba tariemingna kal·bo aro ending aro house-koba na·simang ra·e nina gita man·gen. De, na·simangna 5 tariko kal·na gutirangde iarangsan ong·aigen. Unigimin na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo. Kal·enggipa sakantinan best of luck.